Koroonakriisist tingitud eriolukorras on paljud firmad sattunud majandusraskustesse ning sunnitud inimesi koondama. Oleme stuudiosse kutsunud Tööinspektsiooni peadirektori asetäitja Meeli Miidla-Vanatalu. Aga enne veel, kui temaga vestlema asume, vaatame ära, mida tunnevad ja mõtlevad ettevõtjad ning mida soovitab Töötukassa. Eriolukorra tõttu on alates 1. märtsist 67 ettevõtet üle Eesti teatanud kollektiivsest koondamisest. 39 neist on Tallinnas ja Harjumaal. Samamoodi võivad ka ettevõtjad meie poole pöörduda kollektiivse koondamise puhul, nad on kohustatud seda tegema, aga ka muudel juhtudel võib meie maakondlikesse osakondadesse teada anda, et sellised plaanid on. Vajadusel saame ka siis nõustada, et mida nad peaksid tegema, millist infot vahendama töötajatele, ehk siis ikkagi meiega suhtlema ja me püüame omalt poolt igatpidi abiks olla. Töötukassa maksab kriisis oluliselt kannatada saanud ettevõtete töötajatele hüvitist. Tallinna linn on asunud lepingupartnerid abistama erinevate toetusmeetmetega, sealhulgas on mitmed ettevõtted ajutiselt vabastatud üüritasude maksmisest. Siiski on töötuse protsent tõusnud riigis 6,8% ning Tallinnas ja Harjumal 5,8%. Ennist ei tegeletud siis erakokandusega kui ka turistide suunamisega erinevates ettevõtetesse Tallinnas. Paraku nüüd turiste pole ja ka erakokandus, kui selline on ära jäänud. Ehk siis selline olukord on mind mõjutanud küll. Praeguseks hetkeks olen üritanud fokuseerida siis põhiliselt internetis, teha siis veebivahendusel erinevaid koosolekuid ning ka olen enda jaoks hakkanud lahti seletama Forexi turgu, mis see endast kujutab. Ja siis ka tänu sellele on asjad natukene, ütleme nii, et tunneli lõpus paistab valgus. Alates 16. suleti klubid, et siis saigi käesolevaga saigi nagu siuke professionaalne tööaeg läbi. No tegelikult me ju kriisis olnud nagu kolm nädalat, et see on nii lühike nagu periood, et noh, meil ei ole alles palk ju täna nagu laekus, et nagu tegelikult ju noh, ütleme, kriis algab alles siis, kui noh, ma ei tea, äkki juuni või juuli vaata, siis kui juba noh, enam midagi nagu aktiivselt võibolla teha ei ole, et siis peaks hakkama mõtlema, et mida professiooniga peale hakata. Et ma olen isegi veebitreeninguid ka juba teinud inimestele, et noh, võibolla ümber profileerida üldse nagu noh, tehagi läbi veebi neid treeninguid, et see on üks nagu võimalus, noh, nii kaua kuni see midagi kestab. Meie aastane selline käive on kuskil 15 miljonit, siis me praegusel hetkel arvestusega, et reklaamikäive langeb kuskil 50%, kaotame 3,5 miljonit. Et mis tähendaks nagu olukorda, et me ei suudaks mõne kuu pärast, kui me kurudega ei reageeri, lihtsalt inimestel palka maksta. Et me tegimegi siis sellise meetme, et siis esimeses faasis me võtsime kokku kõik, mida nii-öelda tavapäraselt kokku andis võtta. Lõpetasime ära komandeeringud, koolitused, ka sellised muugavusteenused, jätame ära suvepäevad. Et kõige selle pealt me saime kokku kuskil 1,5 miljonit, 2 miljonit oli veel vaja võtta. Ja siis need 2 miljonit pidime siis kahjuks sunnitud tegema sellise raske otsuse, kus koondasime 40 inimest ja vähendasime ülejäänutel palka 15%. Kindlasti ütleme kõigile inimestele, kes on siis koondatud ja ka tegelikult neile, kellel on alles see koondamine ees, kellel on siis see koondamisteade kätte jagatud, et nad saavad juba meiega ühendust võtta. Töötukassa kodulehe kaudu, e-töötukassa kaudu on nendel inimestel, kes siis on tööta jäänud, võimalik esitada töötuna arvele võtmisavaldus, hakata sealt kaudu juba vaatama näiteks tööpakkumisi ja suhelda meie nõustajatega, et hoolimata sellest, et meil bürood tänasel päeval on kinni, siis e-kanalite kaudu telefoni teel nõustamised jätkuvalt toimuvad ja lisaks on meil juba järgmisel nädalasel toimumas selline online töö- ja karjäärimess. Ja see ka jällegi tähendab seda, et kuigi on palju tööandjaid, kes koondavad ja oma töömahtusid on pidanud vähendama, siis on ka jätkuvalt neid tööandjaid, kes täna vajavad endale juurde uut tööjõudu ja neid töökohti ikkagi on. Registreeritud töötuid on Eestis veidi üle 44,200, Tallinnas ja Harjumaal ligi 18,500. Koondatavaid on kõige enam töötlevas tööstuses ja majutuse ning toitlustuse tegevusalal.